Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam bi anna sabra was-sabata aslun kabirun fi jami'il umuri, lakinnahu azizun, kama qila syi'run, likullin ila sya'wil ula harakatun, walakin azizun fir rijali sabatu. Qila asy-syaja'atu sabru sa'atin. Fayanbaghi li talibil ilmi ay yasbuta wa yasbira ala ustazin wa ala kitabin hatta la yatrukahu abtar, wa ala fannin hatta la yastaghila bi fannin akhara qabla Oh, hana deuh. Qabla ay yataqinal awwalu, dalam mangat daeu. I luwa ka panyang that dan sang antara hatta ngon sin, ngon qaf sang na sin ilée na. Qabla ay yataqinal awwalu wa ala baladin hatta la yantaqila ila baladin akhara min ghairi daruratin. Fa inna zalika kullahu yufarriqul umura wa yusghilul qalba wa yudhi'ul awqata wa yu'zil mu'allima. Wa yanbaghi ay yasbira amma turidu nafsuhu wa hawahu. Wa'lam, dan ketahui olehmu, dengan bahwa ataupun dengan sesungguhnya sabar dan tetap itu aslun kabirun, pangkai nyang rayeuk pada sekalian urusan, modal utama. Ya, aslun kabirun, modal utama. Bèk lewat kamus, nyan talewat kamus hai teubiet. Nyan na taeu kamus na makna geuh nyan. Jadi, sabar dan tetap adalah pangkal utama pada sekalian urusan. Jadi, peue mantong nyang tapeubuet, meunyoe ingin berhasil, pangkai nyang paleng rayeuk saba, kemudian tetap beubeutah teurimong peue mantong na kendala-kendala, bèk peureumeun. Bèk bacut mantong na masalah, hampah lagi lagèe nyan. Ya. Nyan na ureueng lagèe nyan. Na ureueng man lhèe beutôi hom. Meunyoe lôn baca lam kitab Manba'u Usulil Hikmah, geukheun ureueng nyan peuraja angén. Jadi, tabiat geuh nyan leubeh cenderung keupada tabiat angén. Jadi, ureueng nyang toe keu tabiat angén hana beutah bak saboh teumpat. Nyang keu lagèe angén laju. Sigoe timu, sigoe barat, ipot keunoe, ipot keudeh, pane angén idong bak sot. Ya, jadi, ureueng nyang mempunyai tabiat angén, geuhnyan cenderung geumeusifeuet lagèe sifeuet angén, sehingga han teutap dalam saboh-saboh buet. Jadi, lôn peurhatikan dalam jangka nyang ka teumasok treb, memang ureueng nyan nyoe meunan. Jadi, phon sang-sang paih that-that buet nyan peubuet. Óh dudoe ka hana paih nyoe, ka hana paih jih, nyoe na laén, nyan nyoe beutôi that-that, cukôp paih buet nyan. Keu reuncana wéh keudeh mantong. Nyan bak ilée deuk ka wéh lom mandakheun, hana, meunyoe nyan hana, meunyoe nyan cit nyoe ka paih. Oh, meunyoe ka nyoe lagée nyan jeuet. Wéh, keubah buet sot, jak buet keudua. Hana treb lé inan meunan lom, keu nyoe sabab meunoe, sabab meudeh, nyoe, nyoe, jih, jih, meunoe, meunoe, ini itu, nyoe, nyoe, hana paih sagai lagée nyoe. Adak gob peugah lagée nyan cit, hana paih sagai lagée nyan, ini itu. Oka, wéh lom. Tabuet laén lom. Trok bak buet nyan, lagée nyan lom. Jadi, watée gohlom peubuet, sang-sang buet nyan abéh paih. Watée ka peubuet, nyan keuh nyan buet nyang hana paih sagai. Nyoe ureuëng hana meusifeuet deungon sibat. Nyan keuh meunyoe dalam kitab nyan geupeugah kareuna peuraja angén. Jadi, nyang kong that sibat ureuëng nyang mempunyai tabiat tanoh. Tanoh hana wéh-wéh jih. Iduek bak sait inan sabe-sabe. Tapeuék beko ateueh jih pih jeuet cit, takueh mon inan jeuet cit, tapeugét bangunan jeuet cit, jih bak sot. Nyan meunan. Jadi, ureuëng meunyoe dimeutabiat deungon tabiat tanoh, nyan ureuëng nyan le keusabaran, le keuteutapan, hana plin-plan. Nyan lam kitab nyan. Muka, geutanyoe adak peuraja angén, kiban tapeugét teuma tika angén teuh. Cuman meukarat bacut bak tasaba, nyang keu nyan nyang na. Jadi, meunyoe tanyoe droe teuh ka peuraja angén, tateupeue droe teuh angén, payah mita saba nyang beuleubeh. Meurunoe iéleumé saba beubrat that. Hinoe angén tapeudong. Payah tapasoe, tapasoe lam ban moto pih jak cit kan. Ho tapasoe angén nyang bèk that teuga jak lé lam pruet. Ha, tuho pasoe meunyoe angén. Angén teutap jak cit jih sabe-sabe. Nyan meunyoe dalam abjad, abjad. Apa abjad? Peue abjad? Peue abjad? Hah? Toh huruf abjad sikheun? Hah? A B C D, salah. Abjad a ba jim dai. Aleh ba jim dai, abjad. Beutôi kan? Biet-biet nyan nyang keuneuk peugah, kon huruf abjad jih. Abjad aleh ba jim dai nyang keuneuk peugah. Jadi geupeugah lam kitab nyan, nyan aleh ureuëng peuraja apui geukheun. Ha? Aleh tabiat jih apui. Ba tabiat tanoh. Ya, ba rayeuk saba. Keunong nan ureuëng muhib ban. Ba, ya. Nyan ba teuga lam kawan nyan. Meunyoe jim, angén. Meunyoe dai, ié. Ya, jadi abjad, apui, tanoh, angén, ié. Ya, meunan. Jadi, enteuk huruf-huruf laén lom geukombinasi. Man lé beutôi ho, likot na meurunoe tapi nyan. Likot ka lheueh peugah nyan, meunujum nyan, na mudarat mantong. Bukannya kon na meurunoe, keulucu dah peugah mantong. Bukan, dah teukeudi beutôi lagée nyan. Dah teukeudi beutôi lagée geupeugah nyan, na peungaruh huruf-huruf nyan. Nyan barô peuet boh tapeugah kan? Enteuk peuet nyang keudua lagée nyan lom. Tapi tertib jih kon alif ba ta sa nyang na bacut, kon A B C D. Jadi tertib pertama alif ba jim dai, abjad. Nah, nyan tertib pertama jih. Jadi apui, tanoh, angén, ié. Kon lagée tanyoe kheun ié, apui, angén, tanoh. Apui, tanoh, angén, ié. Enteuk peuet nyang keudua lagée nyan lom. Apui, tanoh, angén, ié. Nyang keulhée lagée nyan lom. Dek lheueh boh-boh nan sidroe ureuëng. Bubé yakin that nyoe ka lheueh peugah hareuem likot. Lheueh taboh nan sidroe ureuëng, tapeusapat teuk huruf mandum. Umpama taboh nan Muhammad Ali. Mim, ha, mim, dai, ain, lam, ya. Ci eu teuk. Padum boh nyang iwoe keu ié, padum boh iwoe keu apui, padum boh iwoe keu tanoh, padum boh iwoe keu angén. Jadi meunyoe le angén, nyan ureuëng nyang keu lagée angén laju. Ureuëng nyan ka lagée angén laju. Jadi, hana keusabaran, hana keutetapan bacut, hék tanaseuhat. Paleng kureueng, meunyoe beutah bak saboh buet, tapi bék buet duek. Supir moto nyan cocok. Nyan beutah. Ha, tajok buet keu ureuëng nyang peuraja angén supir moto. Nyan ka hana duek bak sot. Nyan itheun ngon kadang, walaupun buet sot dari segi mé moto, buet sot sabe. Tapi lantaran ureuëng hana duek, itheun Medan, woe lé u Aceh, duek Padang di sigoe keudeh, woe lé lom. Ya, nyan model-model nyan cocok keu ureuëng lagée nyan. Tapi duek teuk bak keudè, nyan 2 buleuen itheun. Lé nyan di tuan laju. Ka salah nyoe, ka salah jih. Meunan. Jadi nyang keu nyan, meunyoe geutanyoe memang tabiat teuh ka cenderung keu tabiat angén, beutateupeue droe teuh angén, sehingga watée sah lé ulée teuh, nyoe hana beutôi lagée nyoe. Nyoe nyang paih cit meudeh. Khok sigoe, hai angén ka iem. Ya, meunan tapeugah droe teuh, angén ka iem, ilôn tapeugah-peugah haba, ilôn peureulée keuneuk beuet beujeuet. Ka teutab tabeuet. Na dua uroe lé nyan, kheun, ilôn kon peue-peue deh, peureulée lôn mantong na meunoe teumpat éh beumangat. Nyang mita teumpat éh beumangat, éh nyoe ka jeuet lôn, éh hana masalah lé. Hai angén ka iem, trok keudeh neuk kon cit lom. Ya, meunan. Sabab tanyoe meunyoe angén nyan neupeu salah. Toh teumpat nyang ka taduek na mantong alasan beuwéh nyang penting. Keusimpulan jih bék lé hinan. Adakala bék lé bak dayah nyan, adakala bék lé iéleumé nyan, adakala cit bék lé tabeuet aju, nyang meunan-meunan lam pikeran. Ha, jadi bagah that meubalek-balek. Maka jih meunyoe ka tateupeue, hana that masalah lé. Jadi beusadar geutanyoe mantong bahwa geutanyoe teungoh tapeudong angén. Tapi meunyoe tanyoe tanoh biasa memang hana isah lé pikeran lagée-lagée nyan. Watée peugah igob meunoe, peugah igob meudeh, ka jak yôh kah mantong, ilôn keuneuk duek hinoe ka jeuet nyoe ilôn. Nyan tanoh meunan pikeran. Nyan meunyoe beutôi, bukah. Terlepas dari ata nyan meumandum, meunyoe ingin sukses, meunyoe ingin berhasil dalam satu-satu program apa saja, hana meucéh beuet. Mita péng lagée nyan cit, dalam mita péng nyoe le model usaha. Saboh usaha nyang tapeubuet beuteutab hinan bak sot, bék plin-plan. Kareuna eunteuk lheueh tapula padé na meudua boh musém, ka na peungalaman hinan bak padé bacut. Tapi kareuna hasil jih dit han cocok, beudôh pula nilam. Keu nilam gohlom na peungalaman. Na peurunggoe pula rugoe-rugoe, peungalaman ka na, tapi rugoe ka peurunggoe, hana cocok lé cit, wéh laén lom. Jadi, lheueh buet nyoe peusapat-peusapat peungalaman mantong. Wah, hana masalah nyan keu peungalaman. Man lheueh na peungalaman, buet nyan hana tapeubuet lé, keupeue man peungalaman? Tanyoe na peungalaman pula padé, tapi han cocok tapula padé, nyang paih tapula nilam. Tapula nilam. Na meudua thon rugoe sabe, ka na peungalaman bacut, takeubah han cocok nyan. Jak laén lom, tapeugah teuk na peungalaman, man keupeue man peungalaman? Peungalaman nyan kon untuk taamalkan, nyoe untuk takeubah-keubah mantong, dah hana peungalaman pakon man. Pama jih geutanyoe hana peungalaman jak u laôt, hana peue kan? Dah hana reuncana teuh. Ya, meunan. Jadi, nyan. Jadi, meukeujeuet aslun kabirun meunoe lôn boh makna ju modal utama. Modal utama dalam keberhasilan fi jami'il umuri, pada seluruh urusan. Peue mantong nyang tapeubuet, meunyoe hana saba dan hana keutetapan, nyoe geutanyoe payah keu berhasil. Kah. Taulang, wa'lam, ketahui olehmu, bi anna sabra, dengan bahwa sungguh sabar dan tetap itu modal utama, fi jami'il umuri, pada sekalian urusan. Walakinnahu azizun, dan tetapinya sabar itu sedikit. Nyoe nyang langka. Keusabaran nyan langka. Jareueng ureuëng ék peutheun bak saboh-saboh buet. Tapi meunyoe untuk berhasil, lagée nyan. Lagée jameun ureuëng geusaba bak pula nilam, padahai yue meuikot nilam ikot murah. Cok pula nilam lé lheueh na minyeuk keubah lé. Pula lom. Na minyeuk keubah lom, pula lom, na minyeuk keubah lom. Geukeubah minyeuk nilam ka meuton ka. Yum 40 ribée. Paih masa krisis watée nyan, teuh rot Soeharto, iék yum minyeuk nilam sijuta. Man tabayang teuk, ata yum 40 ribée jeuet keu sijuta. Hana teukeujot teuh. Jadi ukoran péng nyang hantom geu-eu barakon. Na ureuëng lheueh cok péng inan reubah laju. Bah meuninggai ju. Jadi bayang péng puju putra nyoe kon pue, pu bit-bit. Ya, nyang meunan ukoran péng. Jadi nyan meunan watée geubi, karena kan teutap buet nyan. Jadi meunyoe teutap, jih na saát. Karena peue mantong buet hana peue, tidak selamanya berada di atas. Kan sabe-sabe di ateueh usaha nyang geutanyoe tekuni nyan. Ureuëng bak tagiok sang-sang jih satu-satunya. Uroe nyoe ho tamé giok lom. Nyoe kan tapasoe lam batai ceumeucor. Watée nyan teungoh ijo giok, iék giok. Uroe nyoe ka hana yum lé, gob peureumeun tan lé. Nah, jadi saboh-saboh usaha nyan keunong lé di ateueh, keunong lé yub. Jadi lagée ruda meupuséng. Jadi kadang di bawah, kadang di atas. Tapi begitu geutanyoe betah pada satu usaha, pada saat usaha nyan berada di atas, nyan hinan geutanyoe ka muncul. Pengalaman dalam usaha nyan ka seb. Jadi tapeutajam bacut watée di ateueh, ka seb kaya teuh aju. Tapi meunyoe geutanyoe plin-plan, plin-plan, teungoh tapula timon, meuhai jampli. Udah pula jampli, panen jampli tanyoe ka hana yum lom. Cok pula lawang ataupun pula bawang. Nyan nyang meuhai watée nyan, watée panen tanyoe ka murah lom. Tapi meunyoe ureuëng teutap bak saboh buet, meuhai murah ata nyan geupeubuet, nyoe watée meuhai keunong teuk. Ya, meunan. Nyang keunyan maka geupeugah sabar ateueh halangan dan rintangan, teutap dalam menekuni saboh-saboh buet, nyan adalah modal utama untuk keberhasilan fi jami'il umuri, pada sekalian urusan. Walakinnahu azizun, dan tetapinya kesabaran dan ketetapan itu aziz, sangat sedikit. Kama qila, sebagaimana barang dikatakan syi'run akan saboh syair, likullin ila sya'wil ula harakatun. Asya'wu sabqu geuh makna. Likulli wahidin harkatun qalbiyatun ila sabqil ula. Yakni yamilu qalbu kulli wahidin ayasbiqa ilal maratibil aliyah. Jadi, makna sya'wi terdahulu. Likullin, sabit bagi tiep-tiep seseorang kepada terdahulu ketinggian itu gerak. Nah, makna sabqil ula, awai manyang, bagah berhasil, ha, cepat kaya, ya, baru trok. Cepat makna jih, cepat tinggi. Hai sabqi terdahulu, kan cepat. Jadi, mamandum ureuëng tergerak hati ingin cepat berhasil. Nyang meunan makna sya'wil ula, makna jih ingin cepat berhasil. Watée tajak beuet, adak jeuet na, plung, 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 2 thon meuka malém teuh aju. Óh lheueh nyan 2 thon teuk tamita ijazah plueng-plueng, taduek keu bupati, taduek keu gubernur, jeuet keu presiden teuh aju. Ha, sang-sang meunan na. Meunyoe hana péng, sampai bri timoh ju bak péng, dayok, rhot ju péng. Ha, meunan aju. Jadi ingin ureuëng mamandum ingin cepat berhasil. Jadi mamandum ureuëng nyan likullin nyan likulli wahidin. Tiep-tiep ureuëng mamandum na harakat, geurak até keupada cepat tinggi. Walakin azizun fir rijali sibatun, dan tetapi sedikit pada rijal itu ketetapan. Teutap nyan nyang hana. Sehingga watée ingin bagah kaya nyan, siaga-saga geuplueng, peue nyang deungoe leubeh nyang keunan aju. Taeu teungoh masa giok, ka keunan bak giok. Óh lheueh nyan tadeungoe peue laén lom ka cocok keu umu, ka geudeh u glé kaya keu umu. Meutimphan inan dua goe, deungoe peulaén lom. Nyoe masalah meunyeuk na meunyeuk-meunyeuk cuwai deh cocok, ka keunan lom. Jadi, ureuëng plin-plan, plin-plan sigoe saho. Peungalaman hana lam buet nyang barô tatamong nyan, akhé jih meuramah. Nyang keujeuet teulalu tajam taplueng, keuneulheueh buet trok ho, keudeh lam peunjara. Ada talét meunoe, talét kaya, trok lam peunjara. Ya, meunan-meunan. Nah, jadi mandum ureuëng ingin cepat, cepat berhasil, tetapi ketetapan dan kesabaran pada ureuëng itu sangat sedikit. Padahai modal utama untuk berhasil adalah sabar dan tetap. Qila, na ureuëng kheun, "Asy-syaja'atu sabru sa'atin." Syaja'ah itu, berani itu adalah sabar satu saat. Jadi syaja'ah nyan kon teuga badan. Meunyoe teuga badan nyan gajah pih teuga cit. Tapi keusabaran, ék peutheun, ék peutheun keundala, nyan keuh nyan nyang syaja'ah seubeuna jih. Sehingga meunyoe geupeugah dalam, syaja'ah tidak ia dengan kuat badan, teutapinya syaja'ah sabar satu saat ateueh masyakkah dan peunyakét. Nyang keuh nyan makna syaja'ah. Jadi, watée na nyang geuhon, na nyang brat, hadapi beusantai. Na peunyakét, peutheun. Nyan ka geukheun syaja'ah. Jadi, kon makna syaja'ah teuga ék tabuet leumo. Ha, jadi kon nyan, sabar satu saat. Nyang keujeuet geupeugah, "Asy-syaja'atu sabru sa'atin." Sabar satu saat nyang ka dianggap dalam sifeuet syaja'ah. Nyan nyang hebat ureuëng, ék geusaba ateueh cobaan-cobaan. Nyan peumbahasan siat nyoe seucara umum, fi jami'il umuri, peue mantong buet nyang tapeubuet, nyan hinan beuna keusabaran dan beuna keutetapan. Buka, jinoe geutanyoe masalah tabeuet. Fayambaghi li talibil ilmi, maka sepatutnya bagi ureuëng nyang tuntut ilmu, bahwa teutap ia dan sabar ia. Beuteutap bék sigoe saho dan beutasaba ateueh sigala cobaan, ala ustazin, ateueh sidroe gurée nyang ka tapiléh. Nyang keu nyan dilikot geuyue pike dua-dua buleuen bak soe harôh tabeuet. Bék lheueh tabeuet bak saboh dayah, barô deuh dayah laén nyang leubeh gét lom, uma paih keudeh goe, nyan leumo leuet naleueng ijo. Ka taduek keunoe ka deuh, sang cocok keudeh. Deuh trok keunan, nyoe sang cocok keudeh lom. Jadi, reugohlom tajak beuet. Reugohlom tajak beuet hinan tapantau. Karena pakon? Antara dua boh teumpat, antara dua boh teumpat, meunyoe geutanyoe ka beurada di satu teumpat, keumudian tanilai teuk antara teumpat tanyoe ngon teumpat saboh teuk, soe gét, nyan gét jih ngon nyoe. Peujeuet gét jih, hideh hana keunong seupot teuh lom, hinoe ka geuseupot-seupot. Até hana jamaah geuseupot, ideh ka hana geuseupot, hana geuseupot sabab hana tajak padahai. Jadi nyang deuh tapantau dari jiôh nyang gét-gét mantong, nyang dalam hana tateupeue. Nyang geupeugah leumo leuet naleueng ijo. Nyang hinoe teungoh irot, ieu naleueng hinoe, hana that subur, pakon? Pada saat leumo beurada di ateueh naleueng, nyan tanoh-tanoh nyang na lam lungkiek naleueng nyan deuh. Tapi meunyoe dari jiôh taeu nyang na deuh ôn naleueng, tanoh hana deuh, maka nampak jih naleueng inan sang leubeh ijo, leubeh subur daripada naleueng hinoe. Watée trok keunan, teunyata hinan saban cit lagée ideh bunoe, leubeh ijo ipat lom teumpat laén nyan. Ban trok keudeh, lagée nyan lom, lagée nyoe cit padahai. Jadi meunyoe trok geutanyoe keunan u saboh teumpat, baru tanilai antara teumpat nyan dan teumpat laén, nyoe akan deuh teumpat laén nyang leubeh gét. Akhé jih wéh, jak keudeh mantong. Watée trok keudeh lagée nyan lom keujadian. Maka jih bék meunan. Reugohlom tajak beuet, geuyue pike lé meudua buleuen. Tanyoe gohlom na dalam dayah nyan, ci nilai teuntang dayah nyan dan ci nilai teuntang dayah laén. Toh nyang leubeh paih beuet jih. Watée ka tajak, nyan bék lé nilai. Meunyoe ka tajak ka trok keunan tanilai lom, nyoe nyang phét bak dayah nyan ka tarasa sabab keunong seupot, keunong ini, keunong itu, mandum ka tarasa. Bak dayah jih hana meudeuh teujih gét. Nyan meunyoe nyan buet teuh, watée trok saboh teumpat, tanilai teumpat nyan, nyoe ureuëng lheueh geumeukawen geunilai inong geuh hana tari paki. Teuka lheueh kan, nyan na si hana paih ureuëng. Ka akai saboh macam, rupa saboh macam, kulét jih gasa. Ai ka sajan sabe, ka hana beutôi lé. Nyang beutôi toh cit nyan, nyang meuwét dalam jalan nyan. Nyang watée meurumpok ngon tanyoe sabe-sabe ka lheueh boh beudak. Na inong droe di paneuen jaga teungeut sajan tanyoe hinan di boh beudak, jadi göt brok dumpu ka deuh. Nyang bak jalan jih. Nyang na deuh nyang göt-göt mantong, di brok rumoh droe nyang deuh kan, ka hana mungken dia eu meutuboh rumoh jih. Tanilai teuk lheueh tameukawen. Hana beutôi inong nyoe, taleuek meukawen laén lom. Lheueh meukawen nilai lom. Hana paih cit, taleuek lom, da laén lom. Nilai lom, taleuek lom, nyang keu nyan buet. Lom buet geutanyoe jeuet keu ureuëng jilet-jilet. Jilet-jilet nang geura tu 20 laho tu jilet. Nyang keu bék meunan. Reugohlom tameukawen, nilai beugét. Padum droe na calon nyang keuneuk meukawen. Ha, gohlom sidroe gohlom nyan, jieu mandum dari jiôh. Soe nyang cocok di antara nyan. Watée ka lheueh tapiléh, ka jeuet nyan bék lé peue peugah. Nyang ka jeuet, ka beutôi nyan laju. Karena tanilai awai. Jadi bék lheueh trok lheueh ka lheueh tameukawen tanilai keu jih, nyang ka salah. Nyang keu nyan geupeugah likot, saba, pike ilée meudua buleuen. Itanyoe masa ka deuh ka paih lé nyoe nyan cit ka jeuet ilôn nyoe cit ka beureh that nyoe ji. Ka eu ilée, ka pike-pike ilée, ka tanyong-tanyong ilée. Hana payah tanyong lé, nyan hana payah tanyong lé, cit jeuet ilôn. Di uroe nyoe na lakée ju agah. Ya, ya. Padahai geuyue pike 2 buleuen. Geuyue pike 2 buleuen. Baru tacok sikap. Meunyoe ka jeuet, lanjut. Hana jeuet, bék jadeh. Jadi, bék buet lam tiba-tiba, pruk, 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 jadeh ju, nyang ka keumah dilée nyan eunteuk. Ha, jadi, jak beuet lagée nyan ka lheueh beueh likot. Pike lé 2 buleuen reugohlom tajak beuet. Supaya eunteuk hana lé gadoh tanilai-nilai dayah tanyoe. Pri nyoe keunong seupot, adak meudeh kubeuet ka hana geuh nyoe adak meudeh. Pom ka keunong geuteurayong, adak meudeh meudeh ka hana geuteurayong. Pom ka keunong peue laén lom teuh, adak meudeh meudeh ka hana lagée nyoe. Nyan, ban bék lagée nyan, ilikot nyan eu beugét ilée. Ci tamah, plus minus jih tamah, keukurangan hinoe peue, keukurangan peue. Bak ideh teumpat jih, keuleubihan peue, keukurangan peue. Bak teumpat laén peue, sijumlah. Lheueh teujumlah, pai dong. Nyan baru cok sikap. Cuman salah tapeubuet kitab nyoe, ureuëng ka lam dayah, meunan lam gampông tapeubuet. Keu ureuëng gohlom jak beuet tapeubuet nyoe. Hai ka hana beuet musyawarah kan jeuet. Até na beuet musyawarah ilée. Maka geupeugah na ilée keu yue musyawarah. Ureuëng ka peubuet musyawarah, Nabi ureuëng carông musyawarah, peue jeuet tanyoe hana musyawarah. Jadi, maka sepatutnya bagi sidroe ureuëng nyang tuntut ilmu bahwa tetap ia dan sabar ia ateueh sidroe ustad, bék lé jak mita gurée nyang laén. Wa ala kitabin, dan ateueh saboh kitab, bék gohlom tamat nyan ka mita kitab laén lom, hana paih kitab nyoe, paih kitab laén lom. Sehingga tidak meninggalkan ia akannya ustad ataupun gurée abtar. Nyoe abtar nyoe dih. Geuôi makna naqisan, hal daripada dhamir maf'ul. Sehingga tidak meninggalkan ia akannya gurée, hal keadaan gurée itu yang nakis, yang kureueng, abtara. Ya, jadi, watée ka tabeuet, watée tanilai lheueh ka tabeuet, teunyata gurée nyan hana that malem. Watée hana that malem, ka keuh takeubah gurée nyan dalam keuadaan kureueng, peue gurée hana surah, hana beutôi. Beudôh tajak u laén lom geuduek, blét-blét mata. Na murit sajan deuh teungoh tapeuteubleuet mata bacut, bang ka teubleuet, ilôh ya teuh gurée aju. Gurée geubeuet kan geupeurunoe geutanyoe mak teubleuet mata. Ban teubleuet talôh ya teuh gurée. Eh, mana beutôi droeneuh ko. Jak aju laén. Wa ala fannin, dan beuteutap di ateueh saboh fan. Saboh fan nyoe saboh bidang ileumé. Ileumé peue ilée nyang tapiléh phon tameurunoe. Sehingga tidak berpindah ia bifannin akhar, dengan fan yang lain. Bi cit ibarat nah. Wa ala fannin hatta la yastaghila go bifannin akhara. Oh, tentang yantaqila pada yastaghila. Dan beuteutap ateueh saboh fan, saboh fan, saboh bidang ileumèe. Umpama jih nyoe tauhid. Walaupun beda-beda kitab, tapi tauhid. Nah, sehingga tidak berbimbang ia dengan fan yang lain sebelum bahwa konglah fan yang pertama, qabla ayatakinal awwalu, sebelum bahwa kuatlah fan yang pertama. Karena meunyoe tameurunoe le-le that, kacau. Teungoh meurunoe nyoe, ka tameurunoe jih. Nyoe gohlom muphom ka jih lom, nyan gohlom muphom ka laén lom. Ileumèe dayah gohlom gèt jeuet lom, i'rab hana meu'oh ka peutamah sikula lom. Ka tamah IPP hana teupeue lé ka. Ka nyoe ka jih. Ileumèe droe teuh mantong nyang beuet nyan hana gèt muphom lom. Padukan laju sigoe. Pakon han dudoe mantong tamita ata nyan. Teuka lheueh jeuet nyoe, jak keudeh eunteuk, tamita laén lom. Jadi, bèk tapeulop-peulop jra teuh. Nyan éh nan tasurah. Meunyoe tapeuhalôh lom, meunyoe gohlom mantap tauhid, bèk ilèe beuet tasawuf. Nyan droe-droe ka keunong. Hai, tanyong tiga tabeuet. Tanyong tiga tabeuet. Rot jameun han geubeuet lagèe nyan. Saboh-saboh ileumèe ilèe. Geutanyoe ka tagabong ileumèe. Ka jeuet lah ileumèe geutanyoe nyoe saling berkaitan. Man meunyoe tatamah lom ileumèe laén nyang hana berkaitan, han beureutoh ulèe aneuk miet. Jadi, tadeungoe aneuk miet lagèe nyoe. Kheun, ilôn lheueh nyoe tamat nyoe saboh mantong. Hai kupike lé le-le that lagèe nyoe, wah. Meunyoe beuet-beuet mantong, gula mantong beurangkapeue jeuet keudeh nyan. Ka laén. Lé ureueng chik teungoh geupike, hai peue beuna, donya beuna, akhirat beuna. Entah ka mangat bak geupike. Droe jameun hana cit lagèe nyan padahai. Jameun ka hana, masa ureueng chik nyan pane na gula beuradu nyan. Beuet-beuet gula, gula keudroe mantong. Jadi, watèe bak aneuk, donya beuna, akhirat beuna. Ticon nijak lagèe nyan, ka ilakèe meu'ah. Han lé lôn, nyoe peuhabéh nyoe mantong ilèe ka jeuet. Lheueh nyan tunyok saboh mantong, hana dua, keutan keudeh. Nyan patéh na lagèe nyan. Na dum aneuk miet lagèe nyan ka. Meunyeurah hai pike lé. Jadi tanyoe meudoh matang that pikeran tapike keu aneuk miet, iji jra laju. Padahai ureueng leubeh bagah carông saboh ileumèe tapeurunoe daripada tapeurunoe le-le. Sabab tu meunyoe ka mahir dalam saboh ileumèe, ileumèe nyan jeuet keu membantu watèe tameurunoe ileumèe nyang laén. Lagèe bahasa Arab ngon bahasa Inggréh, ci bèk meurunoe dua boh, meurunoe saboh mantong bahasa Arab. Watèe tameurunoe bahasa Inggréh, tinggai alih-alih istilah teuk sagai. Dhamir, peue idéh lam bahasa Inggréh, isim mausul, peue lam bahasa Inggréh, jamak, peue lam bahasa Inggréh. Ka na jih mandum. Tinggai kopi, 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 balik-balik nama mantong, ka habéh masalah. Ya. Jadi, fan lagèe nyan rupanya. Dalam saboh fan, saboh bidang ileumèe, tapeuteutap ateueh saboh bidang ileumèe, bèk tabeurbimbang deungon ileumèe nyang laén meunyoe gohlom kuat, gohlom kong ileumèe nyang peurtama. Wa ala baladin, dan beuteutap ateueh saboh balad, ateueh saboh daerah, saboh nanggroe, sehingga tidak berpindah ia kepada nanggroe yang lain, min ghairi daruratin, daripada hana darurah. Watèe ka tacok sikap tabeuet bak saboh teumpat, bak saboh nanggroe, nyan peuteutap hinan laju ilèe. Bèk lé pike keu wéh laén lom, jak u daerah laén lom. Nyan. Bat na ureueng galak cit beumeunan beuramé ngon nyang peureulèe na. Jak bak dayah nyan na beuet inan sithon, sithon nyan jak bak dayah laén lom, beuet inan sithon lom, jak laén lom keudeh sithon, keupeue mangat ramé ngon mantong. Jadi peureulèe beuramé ngon kan jeuet. Padahai nyang peureulèe jeuet. Meunyoe ka geuet jeuet ngon trok jih. Meunyoe jeuet teuh kitab, nyan ci neubeuet bèk neupeureumeun ngon meusiat, bubui kheun meukapeue jeuet. Mulang keudroe teuh sabe-sabe. Jipike lé ureueng jak meungon geutanyoe. Jipike, kiban cara jak meungon. Ya, sabab keujadian, lôn na ureueng meungaku dudoe. Leumpah trép, nyang peurtama ilèe seutôt nyan toh ureueng, jideungoe nan na ituri tan. Peutunyok lé ureueng nyan, oh ka jeuet. Iseutôt lam masjid pat toh tadong. Ka lheueh lôn musala, nyan jidong jiôh kon, ipat lôn musala, ijak lôn jiôh sampéng nyan. Hék idong sampéng, hék rumpok peugah haba. Sabab beugitu trok seumayang sunat dua rakaat, 'oh nyan meukon kitab Quran ikeue. Kamat piôh sigoe. Beudôh seumayang, lheueh seumayang ata sot lom. Hawa neuk peugah haba mangat gak meuturi, leumpah treb idong sampéng hana meuturi-meuturi lom. Jadi gob mita tanyoe, dia hana mita. Dia hana talét gob. Hana meuturi keutan ngon dia, lheueh meuturi ngon jih keupeue teuma. Jadi nyang penting duek mantong hinan, beuet mulang keudroe beuyakin, beujeuet mantong nyan ngon trok. Ngon trok keudroe hana payah tamita lé tanyoe lé. Ya. Jadi bèk phon kon ni tanyoe, teungoh tabeuet kitab teugohlom jeuet, pike geubeuramé ngon. Keupeue teungon? Bahkan na gurèe-gurèe nyang geuwasiet geutanyoe bèk le that ngon. Geutanyoe beukayém taduek sidroe, bèk kayém tameungon. Keupeue meunan? Mangat biasa geukheun. Eunteuk watèe sidroe teubiet-biet hana yo that lé geupeugah. Lam kubu. Lam kubu kan biet-biet sidroe teuh. Hana that yo teuh lé, peue jeuet ka biasa sidroe barakon. Watèe donya nyoe ramé ngon teuh, ho tajak na ngon teuh, ban trok lam kubu teurasa ju, oh men. Lagèe geutanyoe dayah. Ban uroe pré, ho ta-eu hana ureueng lé, teukeujot teuh siuroe nyan ilèe. Biasa ramé ureueng wék-wék, uroe nyoe hana ureueng lé meusidroe, teutap teukeujot teuh. Cuma meunyoe ka biasa sidroe teuh, lé ureueng laén geuduek ikli keudroe jameun. Duek suasana geutanyoe uroe pré dayah, biasa meunan nyan. Malah keu ramé that ureueng lom. Ka biasa. Jadi, nyang jeuet geupeugah, tanyoe udép lam donya nyoe, kheun bèk ramé that ngon. Beuleubeh seuring tanyoe sidroe teuh. Keupeue meunan? Mangat biasa. Watèe sidroe biet-biet, hana yo teuh lé. Ya, meunan. Jadi, tanyoe gadoh pike ngon beuramé. Ngon, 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 sabe ngon tamita. Oka. Nyoe ka panyang surah ngon matan, sang. Wa ala baladin, dan tetap ateueh satu balad, satu daerah, sehingga tidak berpindah ia ke balad yang lain daripada hana darurah. Pakon lagèe nyan, beuteutap ateueh sidroe gurèe, beuteutap ateueh saboh kitab, ateueh saboh fan, ateueh saboh nanggroe. Fa inna zalika, karena sesungguh demikian, ya, nyoe demikian kon demikian tetap nyoe tapi demikian hana tetap ada peugöt. Jadi, meunyoe dalam, yakni hana tapeutamat saboh kitab, hana tapeusempurna saboh fan, dan berbimbang dengan fan yang lain, intikal dari satu balad ke balad yang lain daripada hana darurah, nyan nyang keujadian. Nyan meunyoe lagèe nyan, meunyoe lagèe nyan makna jih meunyoe seubalek lagèe siat nyoe. Ha, kon lagèe siat nyoe, seubalek lagèe siat nyoe. Jeuet? Bunoe nyang geupeugah teutap kan? Beuteutap ateueh saboh gurèe, beuteutap ateueh saboh kitab, meunyoe gohlom tamat bèk lé tabeuet kitab nyang laén. Beuteutap ateueh saboh fan, meunyoe gohlom jeuet ileumèe nyan bèk tameurunoe ileumèe nyang laén. Beuteutap ateueh saboh balad, meunyoe gohlom göt malém bèk lé tawèh u teumpat nyang laén, meunyoe gohlom meundesak untuk wèh bèk tawèh. Karena demikian, demikian ka kon lagèe siat nyoe. Karena seubalek demikian. Jadi, zalika nyan iwoe seubalek nyang ka likot. Tagura peue sejarah inan. Hana upu. Fa inna zalika, karena sesungguh demikian, tiep-tiepnya demikian, yufarriqul umura, dipeucre ia akan segala urusan. Jadi, masalah hana buliet lé meunyoe ka lagèe nyan. Meunyoe ka plin-plan, nyoe masalah ka peucah. Tafriq kan peucah. Peucah masalah. Tabeuet bak gurèe nyoe, teungoh geufokus geupeurunoe sipue. Watèe trok bak ureueng laén ka hana saban cara peurunoe lé, geuhnyan ka geupeurunoe cara laén lom. Ka meungambang lom, cok atah inoe, debat keudeh, cok atah ideh, makna pada ka deungoe nyang lôn peugah ilèe, bèk lé ka peugah peue laén, ka meunan. Ci eu ureueng tanyoe nyang beuet sigoe saho. Sok-sok malém, ata nyang bak gurèe phon jak debat gurèe nyoe. Padahai gurèe nyoe nyang gohlom geupeugah, na yub nyan nyang peureulèe geupeurunoe bak tanyoe. Geutanyoe sok-sok tahu meunoe meudoh tanyoe ka leubeh malém, ka nakal ata ideh keunoe, sehingga masalah peucah. Meunan cit kitab, dari saboh kitab keu kitab nyang laén. Cara penyampaian lam saboh kitab beda ngon kitab nyang laén. Takeubah kitab nyoe, tacok kitab jéh, ka laén lom. Takeubah ileumèe nyoe, tabeuet ileumèe laén, ka kacau lom. Jadi hana fokus, hana bulat pembahasan pada saboh-saboh masalah. Nyan meunan. Nyang keujeuet meunyoe sistem bak tanyoe tapeugöt hinoe, Glah sa, saboh watée fokus nahu tok, hana deungon toe, kitab sot laju, omé tok, tiep uroe sampai treun beuet. Jadi, pelajaran jih fokus. Cok saboh watée teuk saraf, hai nahu saraf seujalan. Tapi saboh watée keu nahu, saboh watée keu saraf. Kon sijeuem, saboh watée laju. Jadi, padum jeuem beuet, teutap nyan sabe. Nyan tujuan jih ngon geutanyoe jeuet bék plin-plan. Jadi, ada aneuk miet watée tangkap leubeh mudah, karena pelajaran uroe nyoe meusambong ata baroe. Singoh meusambong ata uroe nyoe. Ha, jadi kon uroe nyoe peue keunong. Teuh lam uroe nyoe tauhid keunong. Ka tabeuet tauhid. Nah, siat lé nyan nyoe peue lom inoe, nyoe usul. Nah, siat lé nyan peue singoh, taék singoh, ka laén lom ka bayan. Jadi ata baroe ka meutimpa-timpa ju meunan. Leubuet buet cilét-cilét di tanyoe. Nyang keujeuet saboh-saboh beujeuet ilée. Ka lôn peugah sabe watée glah sa, glah dua, karat bacut nyan, nahu saraf karat bacut. Bék takeubah keu glah lhée, i'rab takeubah keu glah lhée. Na ureuëng glah tujoh gohlom jeuet lom geu-i'rab. Jadi gara-gara bak keubah meunoe, nyoe tamulang dua uroe teuk, tamulang dua uroe teuk, deh-deh glah tujoh kah. Ya, nyang ka na geuseutôt aneuk keumuen dua droe. Man trok dayah keunong pulang aneuk keumuen, nyan barô teukeujot. Nyan barô teukeujot. Bi pura huruf rafa pih meutarek. Nyan barô teukeujot tiga. Jadi, fa inna zalika, karena sesungguh demikian, tiep-tiepnya itu yufarriqul umura, ditafrik akan segala urusan, pecah. Wa yusghilul qalba, dan dipeubimbang akan hati. Até ka kacau meunyoe ka lagée nyan. Wa yudhi'ul awqata, dan dipeusia-sia akan watée. Watée le habéh. Jadi, karena pelajaran hana meusambong, ata likot ka payah keubah ilée. Bak ka takeubah kitab nyan ka tacok kitab laén. Ileumé nyan ka takeubah, ka tacok ileumé laén. Jadi, akhir jih hana peue, watée le nyang gadôh hana meuho. Tapi meunyoe saboh ileumé, meunyoe tafokus keu saboh ileumé, nyoe lam gotong royong akhé tamulang. Karena nyan mantong nyang tabahas, hana laén. Jadi ulée geutanyoe berkisar bak masalah-masalah sot nyan sabe. Jadi hana nyoe jih, nyoe jih, siribée boh masalah. Taneuk ingat toh, taingat, hana teuingat lé. Leubuet geutawök seumé nilai. Teuk tapike lom. Tapi meunyoe saboh masalah, akhé. Teungoh tabeuet mantek, lam seumé nyan hinan dum contoh mantek, asai tatem pakek. Asai tatem mantong, bak seumé hinan, bak-bak ceurapée, bak-bak meuruwa, hinan-hinan meusapat mantek mandum. Jadi hana meudaleh, karena nyang tapeulajari cuman saboh ileumé. Ha? Wa yusghilal qalba, dan meunyoe plin-plan bunoe, dipeubimbang ia akan até, dan dipeusia-sia ia akan watée, dan wa yu'zil muallima, dan dipeusakiti akan muallim. Bak takeubah gurée bunoe, hana paih gurée nyan, bah tamita gurée laén mantong. Ka sakét até sidroe gurée. Jak u laén lom, hana paih lom, sakét até sidroe teuk, lheueh buet, tetapi yoh buet nyang na le tanyoe, sakét até gurée nyang le. Nyang keu nyan tapuwoe gampông. Wa yanbaghi ayyasbira amma turidu nafsuhu wa hawahu, dan sepatutnya bahwa disabar ianya ureuëng nyang tuntut ileumé daripada barang yang dikehendaki oleh nafsunya dan hawanya. Nyan pun na dua boh. Keudéh kheun biasa hawa nafsu sabab. Nyoe nafsu dan hawa. Meunyoe dalam geubayan laju sigoe daripada lazat-lazat yang geubangsakan kepada nafsu dan syahwat-syahwat sang saboh. Jadi, nyan lom, geutanyoe ingin berhasil dalam beuet, geutanyoe beuna saba dari sesuatu yang diinginkan oleh nafsu. Hot teuh sang adak na Honda saboh, nyang ka mangat tabeuet. Adak hana lagak Honda brok pih jeuet. Bah masalah jih, teuh jak u keudè hana teupat cok Honda pih. Ti meunan tah ka brok jeuet. Nyan sabab gohlom na, adak brok pih jeuet. Watée ka na, kan beugét bacut mantong dari nyan. Bék meunan, tajeuet jak lé pih pasai retak nyan Honda. Awai mi gohlom na, asai ka na mantong. Bék sampai payah weng mantong, ka jeuet. Watée ka na, han cocok watée tapeudong lam pasai, beugét bacut mantong. Sabab gohlom na. Watée ka na nyang gét bacut, Ata watèe nyan pih ka toe cit bacut treuk sagai. Adak meunan, ya, lagèe nyan mangat nyan. Adak tapeudong lam kawan, ka ilôp lah, hana seng tali. Ya. Watèe kana nyan, kon lagèe nyan deh, na nyang barô lawét nyoe lom. Sabab nyan ka tameungon ngon ureueng watèe nyan ka jeuet tameungon, ka gèt bacut honda tanyoe, ka tameungon ngon ureueng watèe nyan. Ka ipeugah honda jih mangat that, ka galak teuh nyan lom. Nyan nafsu. Alheuh nyan pakaian lagèe nyan cit, watèe deuh bajèe gob, deuh luweue gob, sang meukeunong lagèe nyan. Dan meuék tabloe, meunan saboh. Geucamok kamoe jameun ban-ban teubiet bajèe MG, 50 ribèe yum, pike kan? Pun khem dit that 50 ribèe kan? Eh, hai, 50 ribèe neupeugah dit. Bajèe biasa 8 ribèe saboh. Oh, mana saboh ho ka, lam kubah trép mantong, 8 ribèe. Na bajèe oblong saboh, 8 ribèe lôn bloe. Sang tak jinoe gohlom reuhiek lom. Hana dupat lé gadôh. Dum nan gèt ija. Jadi 8 ribèe nyan bajèe gèt meurumpok bloe. Meukeumija-keumija nyang gèt nyan 12 ribèe ka meuhai that. Man nyan 50 ribèe nyan ci bayang that. Teubiet nyan, teudaé beuet na. Isôk nyan igam blek-blek mata. Teukeurling-ling, gèt bajèe nyan keunong. Ya, beuna tu ya. Jadi, nyan juga nafsu, pakaian. Jadi, heuet geutanyoe beuna pakaian nyang lagèe nyan. Jadi, pakaian, kendaraan, walom HP, HP jih peunyakét. Ha, tapi HP pih hawa teuh, gob na HP, tanyoe pih beuna cit. Ya, nyan saba. Keinginan nafsu nyan saba. Cara kiban? Cara beu-ék tasaba ateueh nafsu, ci fokus keu peulajaran beumuphom atra nyang halôh-halôh, lalée teuh peue han ngon nyan eunteuk. Nyang lheueh nyan ci kheun, soe gét nyoe ngon bajée, nyan ka payah kheun ka gét nyoe mantong. Tapi beumuphom teuh. Jadi, iéleumé nyan, iéleumé kitab nyan, apabila geutanyoe tateukuni beugét, sehingga beutôi-beutôi geutanyoe muphom, nyan keuinginan geutanyoe keu honda ka ék takoh. Kareuna nyan leubeh mangat. Tapi meunyoe tabeuet pih meunan-meunan mantong, nyan nyoe pikeran teuh keudeh, pikeran jih deuh nyang kon-kon jih luwa inan. Peue nyang na bak gob, nyan keuh nyan nyang hawa deh tanyoe. Tapi tapeulalée deungon kitab, tapeulalée nyoe ilée. Watée ka hawa keu honda, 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 nyoe gohlom jeuet keu ka meurunoe ilée takheun. Aduh, ka pike keu honda brok nyan. Ha, meunan. Tabeukek aju honda nyan, honda brok takheun. Dak beulagak, tapi honda brok taboh nan. Aduh, tapike keu honda brok nyan. Hawa keu bajée, aduh, ka bajée, keu bajée khép nyan. Ha, nyan meunan cara seumiké jih. Sehingga keunoe tapaksa droe teuh keu peulajaran. Keutika peulajaran kitab nyang teungoh tabeuet nyan ka meuri muphom, ka meusambong surah, ka meuikat-ikat, nyan inan ka mulai galak teuh. Ka meuikat, ata inoe ngon peumbahasan ideh meuikat. Inan ngon peumbahasan palaén lom meuikat, ilôp. Nyan barô meuri galak teuh. Watée ka galak, gadôh hawa jih meunoe. Ka ék takoh, kareuna ka na laén ngon tapeulalée. Ya, ada aneuk miet dilakée sibuphom, nyoe tabi laén nyang peulalée sangap isit. Beu ék tabi laén, boh grik-grik nyang mantong, tapeulalée ngon nyan. Nyan teuh deungon lakée bunoe ka sangap siat. Ya. Nafsu tanyoe lagée nyan. Nafsu tanyoe watée ilakée sipeue-peue, tapeulalée ngon peue laén. Ya, meunyoe peue laén nyan ka irasa mangat, nyan atra phon ka ék peugadôh. Oke. Jadi, beutasaba dari peue mantong nyang diinginkan lé hawa nafsu tanyoe. Qala syair, geukheun lé sidroe peusyair, "Innal hawa lahuwal hawanun bi'ainihi wa sari'un wa sari'u kullil hawa, sari'u hawanin." Cit u dalam lé mangat tateupeue. Oh, hawanun nyan hina makna jih. Ha, kheun peusyair, sesungguh hawa, sungguh dianya hawa itu kehinaan dengan innya. Jadi, diri Hawa nyan cit nyan laju keuhinaan. Artinya, nyang peujatoh ureuëng keu dalam hina itulah hawa nafsu. Jadi, nyang peuhina ureuëng hawa nafsu. Geutanyoe akan hina deungon sabab keuinginan geutanyoe nyan. Umpama ilée bék panyang that bak mulod. Watée brat that hawa geutanyoe peue nyang na dikeue nyan kan tareuem khom ju keudeh ukeue nyan, ka mupéh kuah saboh teuk ipop muka taju. Dan tacok si manok nyang na blah deh. Nyoe pat kuah hai sampéng nyoe, meuteugon bacut inan. Gohlom trok tacok keudeh, pum meudeungon nyoe pri po teuh bajée teuh. Nyan contoh mantong, tapi keujadian laén lagée nyan. Ureuëng akan hina gara-gara mengejar keinginan. Sehingga terjadilah inan teuk menghalalkan segala cara. Jadi, dumpeue tapeubuet, peue mantong na masalah tahadapi ju inan teuk. Karena heuet geutanyoe rayeuk. Tapi meunyoe geutanyoe hana rayeuk heuet, ék taduek, ék taduek, taeu piasan gob mantong. Teuh hana peureulée nyoe, gob ka mita nyoe, ka mita jih, hana peue-peue mita ju. Trok cit bak geutanyoe teungku le trok nyan. Oh, man teungku nyoe na bisnis paih that saboh. Meunoe, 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 ka teugrôp teuh lé keunan. Pih teuh hana tapeureumeun, taduek keudroe mantong, peubuet laju, gét doa bak lôn mantong. Itu hana galak ata nyan, sabab itu hana le peureulée, sabab keinginan teuh hana le. Nyoe tanyoe akan mulia. Tapi meunyoe le that hawa nafsu, le that keinginan, keinginan nyan keuh nyang peujatoh geutanyoe keu dalam keuhinaan. Nyang nyan, "Innal hawa lahuwal hawanu bi'ainih." Sesungguh hawa nafsu, sungguh dianya itu adalah kehinaan, bi'ainihi, dengan ainnya. Wa sari'u kulli hawa, sari'u hawanen. Watée geuboh makna masru' kulli hawa, wa maghlub masru' li kulli hawan. Oh, sari'on nyoe makna jih masru'on, berarti wazan nyan wazan musytarak, tapi nyan isim maf'ul. Sedangkan makna jih maghlubun. Bermula ureuëng nyang dikerasi oleh tiep-tiep hawa, itulah ureuëng nyang dikerasi oleh kehinaan. Apabila hawa nafsu geuhnyan telah mengerasi dalam hati, lagée heuet nafsu geuhnyan memang ka galak lagée nyan laju ingin geuturuti, berarti geuhnyan ka dikerasi oleh kehinaan. Nyan kehinaan ka na sikeulileng geuh mandum. Tapi meunyoe hawa na di dalam, tapi han ék dikuasai geutanyoe lom, heuet teuna, tapi takoh. Alah keupeue nyan, alah keupeue nyan takoh. Nyoe keuhinaan pun hana mudah trok bak tanyoe. Nyang keujeuet, meunyoe ureuëng le that heuet, nyoe hana treb beurtahan. Hana treb beurtahan, pamor geuhnyan nyan akan pudar. Karena watée han teucapai teuk, beungéh. Beungéh keu ureuëng. Watée teukendala buet geuhnyan ngon gob, beungéh keu gob. Jadi, watée ka mulai beungéh-beungéh, nyoe hinoe akan timbullah keuhinaan di mata ureuëng. Ka hana gét lé, manggeu sidroe teungku, kiban teungku lagée nyan. Ka meunoe, ka meudeh, nyan ka ikheun gob dum. Nah, jadi gara-gara geutanyoe le that nyang tainginkan dan roh tarupah tajatah-jatah gob dum inan. Nyang keujeuet ata gob bai cok keu gob udeh. Geutanyoe peue-peue nyang na nyang keunyan mantong. Nyang geutanyoe akan mulia, tapi geutanyoe gasien. Geutanyoe gasien, hana tamita. Tapi gasien nyan pun hana teuntée. Kadang-kadang watée hana tamita, le geutanyoe keu gob. Ya, meunan. Bukah. Wa yasbira alal mihani wal balayati. Dan, oke. Dan hendak disaba ianya ureuëng tuntut ileumé lom, wa ayasbira, tadi keudi jih lagée likot lom, Wa yasbira 'alal mihani, dan bahwa disaba ia ateueh mihnah dan bala. Nyan saban keu makna tang. Mihnah cobaan cit kan? Heh? Mihani jamak daripada mihnah. Wal balayat. Peue na makna laén meunyoe bék cobaan? Peue? Rintangan. Jeuet. Beda lafaz, beda dua makna. Walaupun muphom bak sot jih dong. Dan hendak disaba ianya ureuëng tuntut ileumé ateueh rintangan-rintangan dan cobaan-cobaan. Jadi, peue na nyang keusimpulan jih kendala, kendala-kendala nyang na dalam tuntut ileumé nyan ata nyan peutheun. Nyang dit ureuëng berhasil nyan keuh nyan nyang hana. Jadi, hanjeuet na cobaan nyang bacut, hanjeuet na rintangan nyang bacut, asai ka na ka keubah aju. Pane na mungkin buet rayeuk, tapi beumulus bék na kendala sapeue, nyan hana mungkin. Teutap le that-that kendala di lapangan jih. Qila khazainul muna ala qanatiril mihan. Na ureuëng kheun, bermula gudang cita-cita itu sabit ateueh banyak cobaan. Jadi, cita-cita geukeubah ateueh cobaan nyang banyak. Jadi, meunyoe rayeuk cita-cita nyang tainginkan, cobaan jih pun rayeuk. Man meunyoe watée na cobaan han tatem jalani lé, berarti geutanyoe han jan trok bak cita-cita teuh. Jadi, teutap lagée nyan. Meunyoe tacita-cita keu le harta, nyoe badan risiko jih hék. Meunyoe beumalem, ulée hék teuh. Nyan, teutap na mantong kendala-kendala nyang han ék tahadapi hinan eunteuk. Tapi memang nyan, memang hinan geukeubah cita-cita, keuban tapeugét. Lagée syurga di bawah telapak kaki ibu. Peureulée syurga, beugét ngon mak, keuneuk beugét meuhina keubah. Dan sipak payah theun, syurga hinan sabab. Peue lom. Meunyoe harta karun, nyan payah tahadapi ngon raja itam antu ilée. Ya kan? Keinginan geutanyoe keuneuk cok harta karun. Na méuh keubah hinan. Man gohlom trok keunan kan, uleue lé meurumpok phon. Meunyoe si Upin jak cok harta karun pun meurumpok phon. Upin kan na mita harta karun jih. Keunan kendala cit di trok keunan. Jadi memang segala seluruh cita-cita memang tersimpan di bawah cobaan yang banyak, rintangan yang banyak. Jadi, apabila ingin sukses, tetap rintangan nyan harus hadapi. Beugét bacut-bacut. Jadi, tanyoe lambet lagée nyan, karena program nyoe rayeuk ileumé agama beuna bak tanyoe. Jadi, peue mantong cobaan, jalani bacut-bacut, bacut-bacut. Nyang bék meungalah. Nyang bék, hai kupike lé meunyoe lagée nyoe, nyan nyang bék. Ka deuk, ka keudeuk keunong support, ka keuh keunong support, hinan eunteuk hék, ka keuh hék keudeh, han sép teungeut, ka keuh hana. Lagée nyan aju peutheun bacut, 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 bacut. Tapi cobaan nyan bacut-bacut akan gadôh. Meunyoe geutanyoe ka beradaptasi deungon cobaan nyan, maka cobaan nyan han jeuet lé keu cobaan bagi geutanyoe. Ya kan? Geutanyoe beradaptasi deungon cobaan dan rintangan nyang na lam dayah. Nyang peurtama ilée bu hana mato. Beradaptasi ju ngon hana mato bu nyan. Sehingga geutanyoe cit keuadaan pruet geutanyoe hana lakée bu mato lé. Cit ka jeuet beurangkaban mantong. Keunong support. Support nyan geutanyoe cit ka mangat, kira poh jamok aju. Jadi lheueh buet hana kendala sapeue lé tanyoe aju. Jalani lagée nyan mantong. Lagée ureuëng duek lam WC aju. Man mita pike mana tamong lam WC pun bai khép. Ka hana jadi tamong kan? Ka meunan, tamong ju, peutheun ju. Nasihat ka mangat bèe lé nyan kan? Jadi beradaptasi mantong. Teuka trok keunan deuek ka mangat laju. Oh, ka. Jadi, qila khazainul muna ala qanatiril mihani, bermula gudang cita-cita itu sabit di ateueh banyak rintangan. Wa unsyidtu, dan dimunasyidkan akan lôn, na gob kheun nasyid, na gob kheun syair bak lôn. Kon geuh nyan kheun gob, na gob baca syair bak teungku nyoe. Wa qila, na ureuëng peugah, sesungguhnya syair bagi Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Na gob peugah syair nyan nyang peugét Saidina Ali. Na ureuëng kheun bak geuh nyan, "Ala la tanalul ilma illa bisittatin, sa'umbika an majmu'iha bibayanin." Ketahui olehmu, tidak engkau capai akan ilmu kecuali dengan enam perkara. Jadi, untuk berhasil dalam beuet, untuk malem, nyoe na peuet boh peukara nyang hanjeuet han beuna. Sa'umbika, selagi akan lôn peukhabar akan kamu daripada majmuknya enam perkara, bibayanin, dengan penyata. Contoh enam perkara, yang pertama zakaun, zakak. Carông. Nyan pangkai. Karena meunyoe hana, hék geupeugah, itanyoe hana iphom-phom. Zakain, majrur badal ateueh sittatin. Jeuet cit rafa' lagée tabaca siat nyoe. Jadi takeudi nyan keu khabar. Nyang makna zakak geupeugah dalam sur'atul fatanah, cepat muphom. Jadi meunyoe hana kan habéh watée keunan. Dipeue-peue nyang tapeugah nyan, hai teuphom-phom. Nyoe hireuen deuh kan. Takheun bangai, watée peubuet buet laén, watée mita péng, bagah kaya jih ngon gob, kok panyang jih teumiki. Takheun carông, watée tapeubuet, awak meuhai tem jeuet. Nyang kiban keujadian ureuëng. Meunyoe memang mandum bangai ju ka jeuet takheun memang bangai. Nyoe kon. Watée lam beuet, sapeue tan jeuet keubuet laju. Dari awamé, awamé pih kon, nyeurumiah nyan pih kon, beuet saraf nyan pih kon cit. Keusimpulan hai tem jeuet laju, piôh beuet. Jak mita péng. Siat mita péng, hijô kaya. Kok le peue jeuet peubuet. Kutak katik meunoe, ipeugét nyoe, ipeugét jih, kok le jeuet jih. Siat kaya hai. Peue bangai. Pakon jeuet watée beuet hai tem jeuet. Mungkin nyan kon zakak nyang hana. Ureuëng bagah muphom, ureuëng jeuet. Cuman mungkin syarat-syarat ukeue eunteuk hana. Syarat-syarat laén eunteuk hana. Bak meunyoe memang ureuëng nyan hai tem muphom, adak peue masalah mantong, ka hai tem muphom cit kan? Ka, nyan syarat pertama zakak. Ureuëng carông. Nyang keudua, ya gadoh. Hirsun. Nah, hirsun artinya, meunyoe hirsun loba ataupun galak keu menghasilkan ilmu. Nyan mungkin hana. Hana galak. Sebab adak trok bak atra galak droe ka bagah. Jadi ureuëng carông. Tapi memang hana heuet, keupeue carông teuma, carông iduek keudroe, hanjeuet cit. Nyoe lheueh carông beuna galak i dalam, nyoe beujeuet. Ha? Lheueh galak beujeuet sehingga mita cara teknis-teknis nyang sehingga beubagah jeuet. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, putra nyan, istibar. Istibar nyoe ka keu saba ju. Saba ateueh cobaan dan bala-bala lagèe peugah bunoe, beuna saba. Jadi sabara nyan, Istibar daripada sabara geupinah bab, bab ifta'ala. Sehingga ta nyan teuk geugantoe keu ta, jadi istibar. Dan bulghah. Bulghah dalam arti na pangkai. Beuna pangkai droe, na rezeki. Sehingga dalam masalah rezeki, biaya makan, hana butuh keu ureuëng laén. Sabab meunyoe butuh keu ureuëng laén, geupeugah deuk ka hana mangat lam tabeuet. Hana tagob bi. Ka mita keudroe deuh, ka han sép watée. Ya, meunan. Nyan keuh bulghah. Beuna modal lah. Beuna modal. Tapi kon makna jih kaya. Bulghah kon dalam arti kaya, tetapi geutanyoe na modal, na peue tapajoh, hana sampai gabuek deuh ngon tajak mita péng, dan han sampai payah taharab beulanja itanggong lé gob. Nyang sehingga enteuk pikeran deuh ka hana mangat ngon nyan lom. Óh lheueh nyan, wa irsyadu ustadzin, dan peureulée lom irsyad, peutunyok daripada gurée. Karena meunyoe geutanyoe beuet hana arahan dari gurée, nyoe pun akan meungambang. Jadi, peue ilée nyang harôh tameurunoe, lheueh nyan peue lom, nyan beuna irsyad. Wa tuli zamanin, dan yang keuterakhir adalah panyang zaman, panyang masa. Karena geupeugah mukaddimah dan mabadi ilmu banyak, tidak hasil pada watée yang singkat. Jadi, bék pike keu pesantren kilat. Pesantren kilat, plap-plup, sibuleuen seulama puasa langsung malem. Ya. Kiban aneuk peurunoe ureuëng, sibuleuen ka malem. Meunyoe kon tapeurunoe azan, lheueh nyan peurunoe doa seumayang manyét, peurunoe doa samadiyah. Lheueh nyan ka jeuet keu imum laju. Ya, meunyoe inan lagée target jeuet, tapi kon iéleumé nyan. Nyan doa nan jih, kon iéleumé. Tapi meunyoe iéleumé nyang tamita, iéleumé agama, beumalem, nyoe meunyoe watée jih singkat, hana mungkin. Tapi nyoe bék salah surah. Na cit ureuëng geupeuduek surah nyan, 3 thon ka geubeuet, geu-i'rab hana jeuet lom. Brat jih beuet, jih cit panyang watée untuk beuet nyan. Nyan nyang ka hana galak teuh. Untuk i'rab panyang abéh watée jih. 3 thon han jeuet teuh lom, nyan beu-o. Jinoe kan, aneuk miet SD, glah sa ka jeuet baca. Droe jameun glah padum jeuet baca? Hah? Aneh na. Si adék lôn peurunoe ABCD 2 uroe lah rungkik-rungkik, inan watée siat peurunoe 2 uroe ka jeuet, nyoe hana meupo peurunoe lom cara baca. Huruf habéh turi mandum. Nyoe na watée tapeurunoe sam sibuleuen ka seuleusai. Ka jeuet baca. Jadi takheun laju glah sa. Sithon jai gula ka jeuet baca, jeuet sihabang jeuet ureuëng laôt. Nyan aneuk miet geutanyoe. Aneuk miet Arab glah padum jeuet baca? Glah sa jeuet kan? Ka hana mungkin man miet SD geutanyoe 6 thon Arab, SD 12 thon, payah bahasa Arab, pane na man. Saban cit. Glah sa ka jeuet baca cit. Nyan aneuk miet, umu 6 thon jai gula, sithon ka jeuet baca. Pakon nyoe umu 20 thon dak beuet, 5 thon hana jeuet lom baca. Peugah teuk tulu zaman. Tulu zaman nyoe iéleumé kon baca. Jeuet laén nan, bék tapike ka jeuet tambaca, nyang ka malem laju gohlom. That jai mantong masalah ikeue nyan. Jadi, geutanyoe phon tameurunoe beujeuet meubaca. Nyoe sama deungon geulantoe dari sikula SD u Arab ilée phon. Mang kareuna bak tanyoe hana SD bahasa Arab, ka keuh sigoe tajak beuet lam dayah aju, hinan tameurunoe baca, hinan tabeuet aju. Maka jih geupeurunoe baca bak langsong bak huköm, hai umpama jih matan takrib. Nyan sira tameurunoe baca, tameurunoe i'rab, sira tateupeue huköm. Tapi meunyoe seukira tapeurunoe baca tok, mungkin kon at-taharatu peue? Oh, phon kitabut taharati, al-miyahul lati yajuzu biha tathiru. Kon nyan ilée phon geupeurunoe meunyoe khusos meurunoe baca. Mungkin hadza budi, ini budi. Kan ini budi. Hadza budi, hadza ummu budi, ini ibu budi. Sunggoh nyan ilée peurunoe phon. Tapi kareuna tanyoe ka rayeuk sigoe, jadi jeuet tameurunoe baca langsong hinan i'rab, langsong hinan bak matan takrib. Tapi nyang taneuk peugah peue? Meurunoe meubaca, bék tapeuhabéh watée nyang panyang. Kareuna nyan ata SD Arab nyan. Ata namiet rasa di darat meurunoe jih baca. Jadi i'rab nyan bék peugah lé jih brat jih. Hanjeuet. I'rab nyan hanjeuet rot sithon, salah. Meunyoe sampoe glah sa, abéh glah sa barô jeuet i'rab, nyan salah. Siteungoh thon, saboh ujian, bukan siteungoh thon takheun. Siteungoh thon nyan kitab, oh, Awame Jarumiyah nyan beuka jeuet ta-i'rab. Lheueh nyan ta-i'rab matan takrib watée nyan. Jadi, bék tapeugah tulu zaman bak i'rab tanyoe. Nyang geupeugah tulu zaman keupeue lé, keu malem peue keu ji-i'rab? Keu malem, keu na iéleumé agama, kon keu jeuet i'rab. Bék tulu zaman tapeuduek ju bak awame keudeh. Jadi, syarat jeuet awame tulu zaman. Ha, la tanalul ilma illa bisittatin. Tagantoe, la tanalul awamil illa bisittatin. Ha, hai tem jeuet awame keucuali deungon nam boh syarat. Salah saboh nam, tulu zaman, beupanyang masa. Padum? 10 thon. Ya, 10 thon tu jeuet awame, ka salah. Ya, nyan keu malem teuh nyoe geusyaratkan tulu zaman. Tapi meunyoe seukeudar jeuet ta-i'rab, ha, beulancar ta-i'rab, taturi kalimat, pane jeuet tulu zaman. Sithon nyan ka habéh jai watée tapeuhabéh keunan. Jadi i'rab matan takrib nyan beujeuet teuh lam glah sa, kalimat beuhabéh taturi lam glah sa. Watée glah dua, nyoe ka tapraktek baca nyang hana baréh. Nyan, sithon lam glah dua, kitab hana baréh beulancar baca, hanjeuet meuteun-meuteun lé. Ya, nyan barô glah lhée, ka jeuet tameurunoe laén. Nyang keujeuet meunyoe tertib tanyoe ka beutôi nyan. Lam glah dua hana beuet mantek lom. Watée glah lhée nyan barô peubuet mantek. Pakon? Baréh hana masalah sapeue lé. Dalam masalah baréh geutanyoe ka lancar. Bak sithon ka tapraktek. Pangkai keu baca baréh, ka na i'rab lam glah sa. Glah dua, praktek, sithon dong baca, han lancar cit lom. Ya, meunan. Nyang si abang nge peulancar bahasa Arab inoe teungoh baca. Nyan hana beureumeun, salah beutôi hom sidroe beuet ju nan ka trok ju, ka ju 15 lé, ka ju 16 lé. Putra ikheun hom. Pokok jih na ikheun lé uroe-uroe nyan na baca lé, peulancar ka jeuet. Ya, jadi meunan cara jih. Jadi watée tabeuet Bajuri nyan ka tapraktek, tabaca kitab hana baréh. Nyang peurtama ilée beubeutôi, beubeutôi, óh lheueh nyan peulancar laju bacut-bacut. Abéh glah dua, bék lé nyan urosan. Ha, ka urosan laén lom. Barô ka tameurunoe mantek, ka tameurunoe usul. Nyan silapéh beuseb ilée hinan, kareuna glah peuet tapeulhok lom dan ka geutamah. Ka geutamah deungon iéleumé bayan. Ya, nyan dumnan mantong padum thon habéh watée ka i dayah, dumnan tertib jih. Ya, tapi meunyoe tafokus meurunoe sang kon jeuet tapeutrét lom peulajaran. Tapi beubeutôi-beutôi. Ha, bék lé teungeut ngon jaga. Oh, ka jeuet. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad.